Troops, good evening. Dito ako ngayon sa Prince Hypermart. Ipapakita ko sa inyo different kinds of Unilever Company merch. Part 12, Vaseline Lotion. Meron tayong Vaseline Healthy Bright, SPF 24 PA+, Sun Plus Pollution Protection, Brightening Defense Lotion, Vaseline Jelly, UVE, UVB, PPF, Pollution Protection, Formula, 24 times protection, light texture, brighten protection, 200 ml. Ayan. Meron din tayong 100 ml. SPF din siya. 24 PA++. Sun plus pollution protection. Vaseline Jelly UVE din siya. 24 times protection, light texture, brighten, protect 100 ml. Available din po ito sa 350 ml. Ayan. Unilever po yan. Meron din tayong Vaseline Incentive Care Deep Restore, Vaseline Jelly, long lasting moisture for nail skin without feeling greasy, 400 ml lotion. Yan. 400 ml po yan. Meron din tayong ganun din, Deep Restore, Vaseline Jelly Incentive Care, long lasting moisture for your skin without feeling greasy, 200 ml. 200 ml po siya. Ayan. Din ang onion. Meron din tayong 100 ml. Unilever brand name siya. Meron din tayong UV Extra Brightening. UV Extra Brightening, Vaseline Jelly, 10 times vitamin B3, triple sky cream, 3 times brighter skin in 2 weeks. $200 ml po siya. Meron din tayong Vaseline UV Extra Brightening, Vaseline Jelly, 3 times brighter skin in 2 weeks. 200 ml po siya. Meron din tayong Vaseline UV Extra Brightening, Vaseline Jelly, 10 times vitamin B3, triple screen. $100 ml po siya. Unilever din po siya. Meron din tayong Vaseline Aloe Soap, Vaseline Jelly, Restore and Refresh Dry Skin Without Feeling Greasy, 200 ml lotion. Available po yan sa any grocery stores o kahit sa small stores. Sa mga malls, grocery stores. Yan. Meron din tayong ganun din, 100 ml aloe soap, Vaseline Jelly,
Restore and refresh dry skin without feeling greasy. Unilever po yan. Yan po. Yan. Available po yan sa any grocery stores, sa mga malls, grocery stores, o kahit sa mga smalls grocery stores. Thank you for watching. Please like, subscribe, and share for more Unilever Company merge videos. Respect. Always rise. Never give up. God bless us all, always. Ayan. Thank you.